Hello guys, nolu kindulang, ngoluk Mising actor actress kídídok lila kela kelinam kídídok. Sumsiro édé topic dé aipé viral dung. Séko video dém bonai bidung aitoku kam na, kintu séko dhomki ém bidung je bole amuk boja dopé nom target bita ko dopé, delete bikuma mílo ngo legal action na émna. Are bhul ém mopongé tobo, lédupé legal action ém nan kam moyen, puru bo already kakangé bo. Legal action ém na nai émna luto mílo, séko taddoné. Amiké proof kamapé, agom kamapé video ngém bonai da. Aru jitu agom ém taddoné, Sumsiro mane sémpikang kubo, je bole sékai film industry lo, mane kam ko moné daggom, bisheshke né:mong kídídém ludung na ngoluk kémpin milbong ao kídí até sin ma. Né:mong kídídé aipé save supanam pidung, mane notun notun pé gísané ba notun pé apé émna mané kídídé. Ngolu bojeko luman lusan na dumapé siroké main topic bop gíapon lai. Jai ki nohok intro dém kalík pot. Sumsiro mane, agot do je ludaga malang, hal holoni émna. Édémpé bostungém okkoi dag émdaga malang. Je bole Adi tokké gíyingam na, ngoluké bhoyam sok bostungém buluké Adi tokké dokki, ngoluké sok holai mínsudagé émnam ko. Sumsiro édém piné hal holoni nam bostungé lendo na, cinema jogotor khetroto, actor actress kídídok khetroto. Mane kapé émyémílo, jodi no cinema ko moné dumílo, ba no jodi actress pé iné dumílo, ba no acting line lo gíné dangmílo, no okai bipopé lagibo. Mane odopak cinema jogot do gílai. Nai nom actor dé maye, nai nom producer maye, nai nom director maye, thik tenekua. Mane buluk party dok logot do sékoi maye so mane patta mai pama. So hal holoni nam bostu dé ki, mane bulukolo adénam édém bém mane bipak sub lage. So thik tenekua dhoronor Sumsirok topic tu soli ase. Édém tulona lukap gímílo ngoluk Momi ké na Rekhak doyi dodo poridak. Rekha bí goktagai émdak je bole Momi bí mane abu dok gokdan na gídan na goktagai émdak. Odokké mane okkoi so édé director je producer so okkoi so. Mane bí bíkké logot do relationship lo dupé lagibo. Mane bí eta dangor roja aru bím je ngo cinema nangato ba ngo nangapé émna madung, ngom hodai phone koribo lage émna. Kintu édémpé mana, no jodi ngom gokdumílo, ngom jodi acting line do iboye émna ludumílo, are no, ngo famous mango mate sin mada, nok video ngo do, ba nok gano do, nok ungkoyo do, je channel do, je ngo lenmílo famous émnam doyi man. Ngom nolu kangkin mango ngom dolu tani kangkin dak, kérang kétak tani kangkin dak. No aru actor émílo ba director émílo ba producer émílo cameraman émílo je ba no ngom video ko moboye émna luyemílo je nom ngo hodai phone koribo lage. Je bole ngom édíl line, ngom édíl gogin. Hodai dine phone koriboloi dorkar nai. No ngom gokdung, ngom phone koribo lagibo. Gom pai nai? MLA minister e ngoluk kémpin sadharon jonota kídídok vote ém magon gídak. No, no, no kon. Rekha Doley. Buluké gan ém ngolu agot dokké taddagai de. Kintu tani dé je édék édék soitan nidag émnam dém ngolu kinma da. Supak bím bosai kunam légang mane bí jata ulta pulta kotha boki dise mane de. Kono édém gídan na gogge kuna. Tumdakpé, padakpé, mittup da imapé émyékubo mílo édé doyi pima da. Karon bí nok logot do imínyémílo, momínyémílo, nokké igoi so, magboi so, okkoi so, bík logot relation lo dupénam doyi émnam kamada. Mobodung kangkanom moboto, kangkanom duboto, dakboto. Nolu jodi mobodung, nolu omé émna sapsup lagibo. Nolu jodi gíbodung, nolu omé ko ba bírmé ko. Ba ané pé kam mílo ané ko émna. Kintu nolu médang asin kídídé beleg pé. Ene sehera ngo kídídé aidop dekhuai sutom nohobo. Asin kídídé sin narap lagibo. Édém ludang, tani hotru mínsui ekumílo mane aro doying kídí lendak émdagim. Je bole ngo nom ungkong médak je édé doying kídídém lulenam dakkom dagim. Rekha bí luta émdak je bole nolu Rumyang Arang dolu doi ngo gari ém duga bomdan ge na, iman dangor gari eta. Are no gari kiniso, no loi aniso. No morjit nokké gari émna no loi aniso, bítu gogal pé mangai. No kadung émnai je no édé kudu batta sutom nohobo. Aru attitude tu kenekua dise. Aro doying kídí lenbom dungkubo tu. Asin dokki pesoi dusong na kapai song. Supak mane attitude aru. Aru bí luto je noluké YouTuber kídídokké ager adung ka mane. Je bole belegor content sur kori ba belegor content nolu humai meli nolu beleg lok agom kídídém panggela video bonai dagom. Ngolu kam kídídé édébo. Séko aima ji ba séko aima bidu ji édém angoliai binam. Ngo nom aima émnai je direct okum dok gíbom na dínam ma édé. Ngolu kinmangana na, ngolu Mising jogot dara so, ma ngolu Mising film industry do. Sémpé sina idakpun émnam dém ngolu supak pé kinmangai. Ikai dungkun supak séko. Bulu. Karon bulum jogor dém nalen dutu. Amé bal koné bí, no jodi relation lo dunamko lagidang mílo ngom lagiyé mabo, ngo gímangé bo ba momangé bo. Supak aku ludak kuné je bule haiddo puma. Are, jonotangé haiddo ma kadang ma mílo, ha? Ngolu haiddo ma kala no video dém kadang, no édík uddang, no édík eteddang. Ngolu tu haiddém kamada, acting-or ওপৰত depends কৰে dé bí. No jodi acting ko aipé mojo du mílo, appíngé support koribo, appíngé ma mílo momi bí na, momi bí meteddag émna supak pé ma support ma matun. Édé kodok amin dagana. Soitojit Mora bí uddag émnangé ma mílo ngolu bím aipé madang ba bím bulu video ngém ngolu kadang. Appíngké video ngém kada. Ud eteddok doying kama, émpé no ud eteddém bonnam bikop lagima. Hosa doyingdém lusutok. Hosa doyingdém lusuya mílo édíloibo controversy khotom yai. No jodi momi bí daggom na ngo luduna, momi bí daggom hosa doying lusuto, no daggom hosa doying lusuto. Hosa doying lomna lulen mílo controversy lomna khotom da. Karon noi misadém hosadém kepsi gena misadém lubomdung lubomdung belesin, hosaiso misaiso belesin lubom yeku botu. Émdak do doi dé bí agbarin, agbarin, agbarin édémpé gípak doi. No jodi hosadém lusuyam longko controversy supak pé khotom daga. Aru supak nokkodopé phone ko gíanggom ba nom séko nuna tatgom sin agom dé kapén agom dé hosia misia émnam dém sin no mane ইমান খঙাল ৰূপত যদি কথা পাতে, দোষীটো nok ওপৰতে কিবা কৰিব। আৰু বিশেষকে দোষ দিয়াটো noluk ওপৰতে জাপি আছে চবে, মই চব বিষয়তে চাইছো। Noluk ওপৰতে মানে দোষ কৰি দিব গৈছে। Karon bele koné bokké tu dukh kamam nam. Karon nolu lesudu je, to doyingdém aipé luge kuna. Supak jetia aro doying ké lendung kuna, édém bum supak kepsing kunam légangé mane no খঙাল ৰূপটো দেখুৱাই দিছ মানে, হয় নে নহয়? Doi dé édém pépak ngolu sabi, karon ৰাইজে তেনেকাই চাব। Aru ngolu supak sémmopan lula dakbone je bole ngoluké Mising jogot lok, film industry lok, jitu botta bottan tetgasun tani kuri debo, mane séko aimapé kadak ji, séko bí aima ji, séko bí édémpin aiman sorittong ko modu ji, édém bulu mane nalenam lukpa lage, dei. Bulu dunapé ngoluk Mising industry, mane ngoluk Mising film industry sé sin édíloi mane badnami. Bulu kémpin tani kuri dumílo na. So, agot do sodilokpé duto supak pé tatkei toma. Supak mina doying kuri dém lendung kuna. Aru record ém to pangap to, amuk bí amuk tom na, tamuk bí tamuk tom na. Sob তেনেকাই চলি আছে নেকি? Édémpé ngolu mai kobon. Aru kothato supak bulu misa émna lusudung kuba. Mane agom dé lensuka ba, সেইটো মিছা কথা দেই। Aru Jonai Roaster bí fake recording émna, koi tangna misa émna. Ngo lubisong, doi dé bulu misong, no phone momíl, ngo daggom phone momíl bí misa émye. Sékoi agom dém lutun dutu dok, sékoi misa agom ko lula done. Misa koi amik bonnam ko gabo bina done. যিটো সঁচা, একদম কৈছে আৰু, bulu gujon sudung, tajon sudung, bulumai gokta ga émda, তেতিয়াহ'লে doi dém ajo ko kinpung gena lunang, tatpung gen lunang. Supak doi dém lukap gímílo na. Ngoluké Mising sokké to dega anu anu actor actress lentun gídung. So buluk logot dosin édémo pa itil dun. Ma édémo bil dun. Jodi édém pikumílo ngolu sin yampo kolokké actor actress pé bad bomibo. Ikisuye. Mona manam appídém ikisu gela baiye. Jodi édém pimílo. Ngolu sin mola mane, ngolu sin gíla mane, ngolu sin lula mane. Kintu napang ko dagam nai, যা তা doying kuri dém lutom নহ'ব. No bottan tani kom na, nom honman lagidang mílo no agot pé honman ko binam dém hikisu poto. Odopang no ami kolok honman dém pai émnam doying ko dumala. So, édémpé itoka émna madang na. Aru bajek lumabo, so mo ludu bona na. So, édé harkat kuri dém, mona kuri dém bum lapak toka. Aru anu projonmo kuri dém aidopé aru agbahin gíbotoka émna ngolu madak bona. So, supak phone dém nun tatmílo na dei, ngo tatdu na na. Phone le recording kuri dém na. Akon dém nuyem akon dé sin aidop lusudak, akon dém nuyem akon dé sin aidop lusudak. Émdaggom mane rekha kadé bí achik beleg ogamdak. So, ode doubt doge, édé beleg nam doge ngolu pigam narakbo je বোলে নিশ্চয় কিবা এটা আছে তাৰ লগত। সেইকাৰণে bí মানে এনেকা খঙাল বা édé kídíko jurnuna দেখুৱাইsudak বা jurnuna agom ludak time kama. তেতিয়াহ'লে অকল time kama. অলপমান কথা পাতিব নোৱাৰে নেকি? Doi dém luminsutok, aro doi dém. Ha? Sékké bhulen, sékké huddongen, édém min amme tatpam na nudang. কিন্তু ইমান খঙাল স্বৰূপটো দেখুৱাব নালাগে émna ngo madang na. So, Mising régam, sogolo video sém madu.